Yog tias hnub no koj xav los ua lag ua luam kom koj lub neej muaj nyiaj thiab kom koj lub neej hloov pauv, ua li xwm peb nqi no. Yam thib ib yog koj yuav tsum ntseeg koj tus kheej. Yam lag luam uas niaj hnub no koj tab tom yuav mus ua, kuv xav koj ntseeg. Tsis hais koj yuav los ua nyob rau saum online los yog tias koj mus ua lag ua luam dab tsi, xav kom koj ntseeg rau koj tus kheej tias koj ua tau. Yog thaum koj ntseeg koj tus kheej, hnub no koj mus nqis tes ua, koj lub neej koj yuav thum thum thi rau qhov ntawd, koj lub neej yuav tsum hloov pauv. Yam thib ob yog peb los ua lag ua luam, peb tsis txhob siv dag zog, los yog tias lub neej tam sim no peb tsis txhob siv dag zog lawm. Yog tias tam sim no ib leej twg yog tias niaj hnub no koj tab tom siv dag zog, ces nws yog ib qho uas tam sim no tab tom ua rau koj qaug zog. Kev siv dag zog nws ua rau peb muaj nyiaj tsis tau, tab sis nws ua peb ua xyoo no, lwm xyoo peb yuav tau nyiaj los yog tias peb ua hnub no tag kis yuav tau nyiaj. Nyob rau txoj kev siv dag siv zog yog dab tsi? Ua liaj ua teb, mus rau cog nplej pob kws, mus rau ua kav maj kos los yog tias ua lwm tsav lwm yam uas yog koj siv koj lub dag zog mus ua. Tus tib neeg muaj nyiaj nws tsis yog siv dag zog, tab sis nws siv lub laj lim tswv yim mus khwv nyiaj. Nws niaj hnub nyob rau qhov ntxoov ntxoo, niaj hnub tawm xwb, tab sis ua cas lawv lub neej ho hloov pauv. Tus tib neeg muaj nyiaj thiab tus tib neeg txom nyem nkawd yuav sib siv txawv yam, nkawd yuav siv nkawd lub laj lim tswv yim thiab nkawd yuav siv nkawd lub dag zog sib txawv. Tus neeg txom nyem nws yuav mus khwv liaj khwv teb ib hnub ib hnub, lwm xyoo ces nws rov qab los nyob li qub, lub neej tsis hloov. Tab sis tus neeg txom nyem nws tsis pom nws mus khwv liaj khwv teb, tab sis nws niaj hnub mus ua lag ua luam xwb, nws lub neej hloov tseem tshaj lawm tus. Mas peb los ua lag ua luam peb yuav tsis txhob siv peb lub dag zog. Kev siv dag zog nws ua peb muaj nyiaj tsis tau, tab sis kev siv dag zog nws ua rau peb sab xwb, yam tau nyiaj tsawg. Yog li ntawd peb siv lub laj lim tswv yim peb thiaj yuav tau nyiaj nyob rau saum online. Yuav tsum muaj rau yam nqi thib peb. Yog tias koj yog ib tug uas tsis muaj nyob rau nqi thib peb no, txawm koj yuav ua dab tsi los koj yeej ua tsis tau. Yog li ntawd nqi thib peb yog dab tsi? Nqi thib peb yog peb yuav tsum siv tswv yim los yog peb yuav tsum siv txog peb lub hlwb. Hnub no koj ua lag ua luam, yog koj tsis muaj lub laj lim tswv yim thiab koj tsis muaj txog koj lub hlwb xav, koj yuav ua online tsis tau los yog tias koj ua koj txoj lag luam tam sim no koj ua tab tom ua tsis tau. Yog vim li cas tij laug hais tias koj tsis muaj hlwb? Koj yeej muaj hlwb tab sis koj tsis muaj qhuas khim txog dab kas ua lag luam. Peb los ua lag ua luam nyob rau saum online los yog tias tam sim no koj tab tom ua nyob rau txoj lag luam twg, tij laug qhia tias yuav tsum siv hlwb. Hnub no tsis yog tias koj tsis paub tsis pom qab yuav mus ua li cas, tij laug hais tias kev siv hlwb nws yog ib qho uas tam sim no koj ua me tab sis tau ntau. Nws tsis yog ib qho uas koj ua ntau tab sis tau me na. Peb ua lag ua luam nws xav kom muaj ntau xwb, tsis xav kom muaj tsawg. Nws tsis zoo li daim liaj daim teb uas koj xav ua ntau ces lwm xyoo kuj yuav tau ntau. Peb ua lag ua luam peb yuav siv hlwb kom ntau ces lwm xyoo peb yuav nyob rau ntau. Tsis hais ua liaj ua teb, hnub no yog koj xav tau liaj tau teb ntau ces yuav tsum nqis peev kom ntau thiab cuab qab teb kom ntau tshaj plaws. Yog li ntawd peb ua liaj ua teb peb thiaj cuab qab teb nrad, peb ua lag ua luam peb thiaj siv kom tag peb lub tswv yim kom loj. Hnub no yog koj lub tswv yim me, mus nrhiav hauv kev kawm. Yog tias tsis pom qab mus kawm qhov twg los kuj sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv tij laug Tub Vaj.